Helo na, mae hi'n dranwaith y ffair, felly mae'n rhaid bod hi'n nos lun. Nôl y 1983, fydd yna grŵp a sŵn hollol newydd i fodolaeth yng Nghymru. Am unwaith, nid grŵp ysgol na choleg oedden nhw, ond 4 o hogia o ardal Llanrwst. Ers hynny, maen nhw wedi bod yn chwarae'n gyson iawn. Biti na fas na fwy o grwpio yn dilyn esiampl nhw. Ond wedi dweud hynny, mae'r nosweithiau sy'n cael ei trefnu dyddi yma yn brin iawn, ac felly'r cyfle i grwpio ifanc gael chwarae yn brinach fydd. Mae'n alw mawr felly am drefnwyr. Ond yn ôl â ni at y grŵp dan sylw heno, y Cyrff, yn chwarae o flaen cannoedd eu cyfnogwyr yn yr Octagon ym Mangor. Fel y gwelwch chi, oedd hi'n noson arbennig o dda.